Hkristu hta tsawra hkungga ai, RVA shiga hpe hkap madat n-gun jaw nga ai mungkan shara shagu kaw du jam bra nga ai nawku hpung sha ni, dai ni gaw anhte Myitkyina sasana kata hta na, ramma mugun ningnan ni hpe lata san la ngut ai hpang, anhte mugun ningnan ni hpe bungli ap ya ai lamang hpe anhte galaw la lu saga ai. 2026 ning Myitkyina Sara Daw Ginwang ramma ningbaw ni a ningja jat hkrum zup sharin hpawng hpe anhte April shata praw 22 kaw na 28 du hka galaw la lu saga ai. Dai gaw anhte mugun ningnan ni hpe lata san la lu ai sha n-ga Karai Kasang a chyeju san san hte sha jahpawt manap chyeju dum misa hte hpawn rai nna, anhte mugun ningnan ni hpe bungli shatsam la lu sai re. Anhte mugun usa ni mung, 2022 ning kaw na 2026 ning du hkra anhte mali ning tam hpe Karai Kasang a chyeju san san hte sha awng dang ai hte galaw gun hpai ap nawng daw jau lu saga ai. Ya du na ra ai 2026 ning kaw na me 2029 ning du hkra masum ning tam hpe galaw gun hpai sa wa na, mugun ningnan ni hpe mung lata san da saga ai, Karai Kasang a chyeju san san rai nga saga ai. Dai ni na prat gawng leng masa hta hkan nna prat dep ai myit sawn ai lam ni, prat dep ai ladat ni hte hkrak dik htum ai hpe woi awn mat na re ngu hpe aja awa kam ai. Dai hte maren, anhte mugun usa ni mung, ramma lit magam bungli hta ra nga ai daw ni hta mung, galoi mung madi shadaw pawn ba let krum shingtau taw na ga ai. Grau nna gaw, chyeju dum yu ai lam hpe mung tsun mayu ai law. Anhte 2022 ning kaw na 2026 ning du hkra mugun hpai wa ai shaloi, anhte hpe galoi mung lam woi matsun madun lai wa sai, Wa Sara Daw Kaba John Mungawn Lasam hte wa jau ni yawng hpe mung myit kraw lawang kata hta na ndang tsun hkra chyeju kaba sai law. Anhte 2022 ning kaw na 2026 ning du hkra ramma lit magam hpe gun hpai taw ai ten hta woi awn let, youth director lit magam gun hpai lai wa sai, wa jau Peter Bunghku Lawt Nau hpe mung chyeju dum ga ai, myit dum ga ai. Dai hte maren, dai ni tatut woi awn nga ai wa jau Paw Uga Lalung hpe mung, anhte ramma ni hpe galoi mung lam matsun madun woi awn ning shawng tai wa ya sai re majaw, grai chyeju dum ai lam hpe mung kahtap nna tsun mayu ai law. 2026 ning, Myitkyina Sara Daw Ginwang ramma ningbaw ni a ningja jat hkrum zup sharin hpawng a chyum mungga lashum hte maren, "You will be my witnesses," Acts chapter 1 verse 8 hte maren, sakse tai lu ai ramma shayi shadang sha ni byin tai wa u ga, ngu na akyu hpyi let yawng hpe shakram dat ai law. Yawng ngwi pyaw ai shani rai u ga law, ngai na shaga mying gaw Regina Htoi Ja re, ngai gaw Palana Jau Ginwang kaw na re nngai. Ngai gaw ya Myitkyina Sara Daw Ginwang, ramma commission ni kaw na me e woi awn galaw ai, Youth Leader Conference hta e, ramma ni yawng jawm pawng na me e ra lata la ai hta e, 2026 ning kaw na 2029 ning du hkra, ramma ningbaw hku na me e woi awn sa mat wa na ramma ningbaw nnan rai nga ai law. Ya na zawn ramma ningbaw hku na me e woi awn sa wa na matu lit magam hpe e lu la ai hta e, shawng nnan gaw grai byin na n rai nga ai. Karai Kasang myit ra ai hte e, Karai Kasang jai lang na matu lata la hkrum ai re ngu na hkam la let e, ramma manaw manang ni yawng a tsawra myit hte e, kamhpa ai myit hte e, tinang hpe shatsam ai re ngu na me e hkam la nngai. Ya na zawn ramma ningbaw ngu ai lit magam hpe e hkam la ai gaw, grai chye na mung n rai nga ai, grai hpring tsup na mung n rai nga ai, Karai Kasang myit ra ai hte maren, lata la hkrum ai ngu na hkam la nngai. Bai na me e, Jau Ginwang shagu na du sai ramma ningbaw ni yawng mung, tsawra kamhpa ai hte e, shanhte shatsam dat ai lit magam hpe e, n chye n chyang ai rai timung, n kung n kyang ai lapran hta na kabu gara hte hkam la nngai. Ya na zawn rai na me e, ramma ningbaw ngu ai lit magam hpe e hkam la lu na ngu ai gaw, lai pyi n tak ta ai magam bungli gaw rai nga ai. Rai timung, Karai Kasang a myit ra ai hte maren, Karai Kasang a yaw shada lam langai ngai gaw nga na re ngu hpe e hkam la let e, ya na zawn rai na me e shatsam ai lit magam hpe e kabu gara hkam la sai hku re. Ya na zawn ramma ningbaw ngu ai lit magam hpe e gun hpai sa wa na matu, machye machyang n nga, hpaji n nga, lam shagu grai naw e gawng kya ai rai nga ai majaw gaw, yawng a tsawra myit hte e, yawng a pawn ba ai hpaji jaw lam madun ai hte e, atsawm sha galaw shakut la lu na matu mung, yawng hpe e hpaji hpyi karum hpyi dat lu nngai law. Ya na zawn rai na me e, ramma ningbaw ngu ai lit magam hpe e, kaba la ai ndai lit magam hpe e shatsam da hkrum ai hta e, hpa mi n chye n chyang, n kung n kyang ai rai timung, shagrit shanem let e yawng hpe e, tsawra myit galu kaba hte e woi awn lu na matu, yawng mung grai naw akyu hpyi karum ya rit ngu na mung akyu hpyi ga saw mayu ai law.